Ishi ngathor hangkhui hui hokok lei kani. Guys, na. Hui chali akha khuire. Ye, akha pun lei. Na chali akha lo, talo. Lam kam ya. Ai, ba shine. Ang ko kai. Hello. Ko sak shi ding, sak sara thu ya. Sak shi ding ko chong ni bi. Alung ya. Chong ni. No, phone je. Phone ko. Phone la ni. Hey, hey, ko. Chali kathum. Na, rakede na, ko sakshi ding ya. Ngalānaola sakshi ba shi je, shi ding ya ta da khalei ni. Ni li thang ri ngai ding tup ngai da khalei ni. Chala to style lai nam sāla. Aron style lai seng ni. Ni ishi kasāwui khantai na ba. Khui athum thāda nursery sāvai sai si. Lanan sāda sai san. Chama, ahamna kachi thira sāda. Chungmei re, bhaiya. Chungmei re ma. Ashi ahamli tsaida sāshi gai dai. Ya, jine. Bo. Sāna sāpai ye. Ahamang kashok kajinda. Ana ngaphike. Ngaphina. Bai bai, chunghaira. Chunghaira? Phitlo. Laga shokse. Tit kina ot le de. Mas miya. Kali ni. Kai ka ni. Ma. Win kashok mathei ne? Mathei ne. Chipa kasā phin osla, thākha. Sang maman tale. Phitlo. Phitlo ka. Chika saosei. Kathang kashokmei leiwa. Kathang kashokmei yam, ning kazang man lewa. Ramang hangyo kanyo camera here. Kata hanglo.